Edge, mas o hi at Edwards. Cyfle Gramani hon mewn, Knight yw'r targed, Flint na hefyd ar bêl, a pasio pawb, oddi ar y bostyn, os bosib! A rhywsut Aberystwyth yn cadw'r bêl rhaid croesi'r linell. O Jenkins a Bradford rhywsut yn gwneud I gwaith. Cyd chwarae da, dyma Williams yn trio bwydo Franklin i'r Cwt Cosby. Evans eisiau ddi, Franklin yn parhau, ac yn Clymani, yn wych! Franklin yn rwydo ei drydydd o'r tymor. A gallech chi ddadle fod hwnna'n erbyn llif y chwarae. Franklin yn symud yn gloi ac yn bwydo Owain Jones. Gwro Gwngors yn creu cyfle, ac yn Clymani hwnna yn erbyn y postyn. Fe gymrodd I gyffyrddiad oddi ar amddiffynwr. Jones yn mentro yn erbyn Michael Jones sydd wedi giro unwaith yn barod y prynawn yma. Cyfle arall I Jones. Mae wedi rhwydo tro yma. Ei ail gôl mewn 2 gêm. Y tîm cartre yn dyblu mantes. Ac ar ôl dod mor agos eiliadau yn gynt. Owain Jones wedi rhwydo. Knight. Phillips i'r canol. Fo yn gadael I, yn gelfydd, a cyfle eired fan hyn i'r ymwelwyr yn rhwydo. Flint yn cyrraedd, ond Fo I gael y clod dwi'n credu. Y symudiad yn un clyfar yn chwymwth hefyd. A Flint yn rhwydo am I 5 y tymor hyn. Williams, y captain. Yn bwydo Franklin, y cyfle fan hyn. Di sgor 1 yn barod, ar bêl nôl at Owain Jones. I ail o'r noson, ac yn selio'r fuddugoliaeth ar driffwynt os bosib. Gyda llai na 10 munud yn weddill, ar ymysodwr yn rhwydo. Pêl gyflym dros ben yr amddiffyn, a mae Reid yr eilydd. Wedi cyrraedd, mae John Owen yr eilydd arall yn aros yn y canol. Jamie Reid, derbyn cic, derbyn gael I faglu ac at y smotyn mae'r dyfarnwr yn pwynto. A cyfle am bedwaredd fan hyn. Jamie Reid a munud I fynd I selio'r fuddugoliaeth o'r smotyn. Yn gwneud ni. Fe sgorodd e 2 yn erbyn y Derwyddon rhai wythnosau nôl. Di rhwydo. Ar ôl dod i'r car 2 munudau yn ôl. Owen yn ennill honna. Owen yn dwy'n y bêl I mewn at Reid yn y Cwt Cosby, nôl at Owen am y 5. Wel, halen yn y briw. Ond mae John Owen yn cael dathlu. A'r tîm cartre yn edrych yn gyfforddus iawn nawr. Hapus iawn, fi wedi bod yn aros digon hir I sgori 1, felly cael 3 mewn 2 gêm yn ples iawn. The final, obviously, stages of the game where we've conceded 3 goals is disappointing. Up to that point, sort of really pleased with the way the game's gone and the effort and the performance from the players. We've come with quite a young squad today. We've put some changes in after Saturday. Saturday we spoke about it and that was nowhere near good enough. Tonight, to be fair, the players have put a real good work rate in, which was required, but we've fallen short, unfortunately. Wel, rhaid I fod yn anos o'n i'n meddwl oedd yn y wech tîm am y hanner awr gyntaf. Nithan sgorio 2 gol sydyn eto. Ac y gwynab yr gêm basically yn newid. Bo rhaid I fi ddeud, chwarae teg yn y diwedd. Oedd yn gweld faint o'r quality o gynnu ni basically yn y diwedd. Ia, ond dwi'n meddwl 5-1 yn bach yn siomedig iddyn nhw.